Halo teman-teman, kembali lagi di JTK ID bersama saya Angga Wiguna Saputra dan selamat datang untuk kalian yang baru bergabung di channel JTK ID. Untuk kalian yang baru bergabung jangan ragu, langsung saja tekan tombol subscribe-nya agar kalian juga bisa mendukung channel JTK ID supaya semakin berkembang dan memberikan konten yang menarik untuk kalian. Oke, nggak perlu berlama-lama di video ini, jadi saya kedatangan sebuah barang ya dari T-Dagger. Saya dikirimkan dari Arta Raya. Terima kasih sudah mengirimkan produknya gitu ya, produk dari T-Dagger ini. Dan seperti kita ketahui, T-Dagger ini adalah salah satu gaming gear yang biasanya bersahabat untuk hore-hore karena terkenal cukup murah ya. Dan yang kali ini datang adalah sebuah keyboard yang mana ini keyboard 60% yang menurut saya ini harganya sangat terlalu kemurahan dengan fitur-fitur yang ada di dalamnya. Sudah Bluetooth juga ya, bisa Bluetooth ya, bisa pakai kabel juga ya. Tentunya udah ARGB juga ya, udah RGB juga yang cakep banget gitu ya. RGB-nya udah manis banget. Dan kira-kira seperti apa sih keunikan dan fitur-fitur dengan harga yang kemurahan ini? Langsung aja kita bahas untuk keyboardnya. T-Dagger Verde adalah sebuah mechanical keyboard yang memiliki konektivitasnya itu adalah kabel dan juga bisa menggunakan Bluetooth. Jadi ini dual mode mechanical keyboard. Keren ya. Untuk ukurannya sendiri, keyboard ini cukup minimalis ya karena ukurannya memang 60%. Jadi untuk kalian yang memang mencari keyboard-keyboard yang kecil, yang minimalis yang tentunya akan berbeda, tombol-tombolnya tidak selengkap TKL ataupun full size, kalian bisa memilih keyboard dari ukuran 60% yang mana ini juga akan menjadi cocok untuk setup meja kalian yang kalau misalkan mejanya sempit atau kalau kalian memang butuh ruang untuk bermain game kompetitif agar lebih leluasa untuk pergerakan mouse, mungkin keyboard ini bisa kalian pilih karena ukurannya yang kecil. Di dalam paket penjualannya sendiri di sini terdapat sebuah kabel USB Type-C yang mana ini untuk menyambungkan konektivitas dari keyboard ke PC kalian ataupun ke laptop kalian. Jadi ini bisa pakai kabel dan kabelnya ini panjangnya itu berukuran 1,5 meter. Ya, ini sudah cukup untuk ukuran sebuah kabel keyboard. Dan lalu di sini ada juga untuk keycap puller dan juga switch puller, namun tidak ada switch cadangannya. Dan terakhir di sini ada user manual yang tentunya bisa kalian baca karena di sini banyak sekali info yang mungkin bisa kalian dapatkan. Beralih ke build quality-nya, untuk build quality dari keyboard ini walau hanya menggunakan plastik di sisi atas, di sisi samping dan di bagian bawah, namun keyboard ini terlihat cukup kokoh dan bukan seperti plastik yang asal-asalan. Ya karena memang ukurannya lebih kecil juga jadi terlihat memang sangat kokoh. Tapi material yang digunakan memang bukan material yang asal-asalan. Dan di bagian belakang di sini terdapat pad karet yang mana pastinya bertujuan atau berfungsi agar keyboard ini tidak mudah bergerak atau bergeser. Yang mana padnya ini tentu bisa di-adjust atau ditinggikan untuk kalian saat menggunakan keyboard ini. Oh ya, untuk keyboard ini karena ukurannya 60%, jadi untuk jumlah keycapnya atau tombolnya itu ada 61 tombol. Jadi kalau kalian mencari tombol-tombol numpad ataupun tombol-tombol yang lainnya itu akan agak berbeda di keyboard TKL ataupun full size. Namun sebagai gantinya misalkan di sini tidak ada tombol arah, kalian bisa tekan function 1 dan juga WASD untuk pengganti itu. Jadi ya ini semua bisa tercover di keyboard ini. Dan untuk keycapnya sendiri di sini menggunakan double short inject keycaps, di mana saat pembuatan keycaps ini itu menggunakan 2 layers bahan yang mana di press kalian. Jadi untuk basic huruf ataupun angkanya itu tidaklah di print untuk basicnya, melainkan di sini langsung di press sehingga tidak mudah pudar. Dan tentunya kelebihannya di sini akan bisa menampilkan RGB lighting yang ada di sini menjadi lebih berwarna di tombol-tombolnya ini. Lalu untuk switch yang digunakan sendiri, T-Dagger Verde ini menggunakan switch dari Autemu. Yang mana yang saya pakai ini di sini adalah Autemu Blue. Ya ini cukup menjadi favorit saya untuk switch dari Autemu Blue ini. Kalau kalian mau dengar suaranya, berikut adalah switch dari Autemu Blue.
Ya memang untuk Blue Switch ini karakteristiknya sudah tahu semua ya, cetak-cetok, tapi ini tentunya nggak semuanya suka. Kembali lagi ke selera masing-masing, mungkin ada yang suka Red Switch atau yang Black Switch dan lain sebagainya. Tapi untuk saya pribadi cukup senang untuk yang Blue Switch ini. Beralih ke RGB dari keyboard ini. Tentunya bukanlah keyboard gaming zaman sekarang kalau misalkan keyboardnya itu belum ada fitur RGB. Di keyboard T-Dagger Verde ini tentunya sudah ada fitur RGB yang mana kalian juga bisa atur melalui tombol function 2 dan angka 9. Jadi kalian tinggal pencet function plus 9 itu akan merubah mode-mode RGB, yang mana mode RGB-nya itu kurang lebih ada 9 mode dan bisa dirubah sesuai selera kalian. Dan RGB-nya ya cukup standar, hampir di semua keyboard rata-rata memang memiliki mode-mode yang mirip seperti ini. Dan tak hanya itu, untuk pengaturan LED atau RGB keyboardnya sendiri kalian sebetulnya bisa langsung baca di user manualnya ya. Ada misalkan untuk menurunkan kecerahannya, ada juga untuk menaikkan kecerahannya, ada untuk mematikan RGB-nya, dan lain-lain itu semua ada di user manual. Namun sejauh ini saya tidak menemukan untuk pengaturan dari software T-Dagger Verde ini. Jadi mungkin di sini T-Dagger Verde memfokuskan untuk pengaturan RGB-nya karena masih bisa diatur menggunakan langsung dari keyboardnya. Jadi mungkin softwarenya tidak disediakan, tapi saya nggak tahu juga. Mungkin saya tidak menemukan atau mungkin nanti akan ada softwarenya. Dan untuk konektivitasnya, karena memang ini bisa digunakan menggunakan Bluetooth ataupun ya menggunakan kabel. Untuk kalian yang ingin menggunakan kabel, kalian langsung tinggal colokkan saja ke PC kalian atau ke laptop kalian. Dan di sini plug and play tanpa harus menginstal driver, kalian bisa langsung gunakan, RGB-nya langsung bisa dipakai, bisa nyala-nyala RGB langsung sekalian. Dan untuk kalian yang ingin menggunakan konektivitas Bluetooth-nya, di sebelah kiri ini ada switch dari off, tinggal digeser ke on, dan kalian tinggal pairing ke device kalian. Apakah kalian mau pairing ke laptop, ke PC, ataupun ke handphone kalian. Kalian bisa setting di sini ada B1, B2, B3, bisa langsung di pairing. Ketika kalian nyalakan bisa langsung otomatis pairing. Dan di sini saya coba untuk pairing ke handphone, ternyata memang bisa berfungsi untuk mengetik juga di handphone. Jadi kalian bisa mengetik di handphone. Kalau misalkan kalian mau chat di handphone juga kalian udah bisa. Ya ini gokil sih, ajib banget ya. Sedikit kekurangannya di keyboard ini mungkin tidak disematkan atau tidak disediakan penangkap sinyal Bluetooth-nya. Jadi untuk kalian yang ingin menggunakan fitur Bluetooth ini di PC kalian harus memiliki USB Bluetooth atau penangkap sinyal Bluetooth ya. Kalau di laptop dan di smartphone sih saya rasa rata-rata udah ada Bluetooth, tapi untuk di PC sendiri jarang juga yang sudah memiliki Bluetooth. Jadi kalian harus menambahkan USB Bluetooth sendiri. Ya kekurangan ini menurut saya minor mengingat harganya yang cukup terjangkau, jadi mungkin ini masih bisa tolerable. Karena keyboard ini memiliki konektivitas Bluetooth, pastinya di dalamnya ada sebuah baterai atau penyimpanan daya yang mana bisa digunakan tanpa kabel. Dan untuk penyimpanan dayanya di sini, kalau misalkan kita lihat di situ ada tulisan 350 mAh, mungkin itu adalah penyimpanan dayanya. Dan tentunya misalkan untuk kalian yang ingin menggunakan keyboard ini tapi misalkan baterainya habis, kalian bisa mencas dulu untuk keyboardnya sendiri dengan cara memasangkan kabel USB Type-C-nya ke PC ataupun laptop kalian, sembari dipakai itu akan mengisi dayanya sendiri. Untuk penggunaan keyboard sendiri dengan menggunakan Bluetooth, saya belum coba full, tapi untuk mengetik itu kalau seharian itu nggak akan mati ya. Tapi kalau kalian untuk penggunaan mungkin yang berlebih, mungkin RGB-nya full juga terus-terusan, ya mungkin ini setelah kalian pakai harus kalian charge dengan cara yang tadi. Untuk juga bisa kalian mempermudah ketika kalian mau pakai lagi menggunakan Bluetooth, nggak perlu harus nunggu untuk dicas lagi. Dan ngomong-ngomong soal harganya, dengan fitur yang cukup banyak ini dibanderol dengan harga yang sangat murah menurut saya, dan ini cocok untuk hore-hore karena dengan fitur seperti ini sudah Bluetooth dan juga fitur RGB, ini dibanderol di kisaran harga 400 ribuan. Ya mungkin 400-450 ribu tergantung toko di mana kalian akan membelinya. Jadi cukup worth it mengingat harga yang murah dengan fitur yang segudang. Tapi tentunya pilihan akan kembali lagi ke masing-masing dari kalian. Oke, jadi bagaimana menurut kalian tentang keyboard dari T-Dagger ini? Keyboard 60% yang harganya sangat kemurahan menurut saya, dengan harga yang cukup murah, 400 ribuan, bersahabat untuk hore-hore. Kalian bisa mendapatkan fitur yang ajib banget ya. Mungkin di merek-merek lain untuk fitur seperti ini ya kalian gak akan bisa dapetin di harga 400 ribuan. Tapi uniknya, bagusnya ya
Tiger ini selalu memberikan solusi untuk para kerehore yang ingin juga merasakan ya fitur-fitur kekinian gitu ya, dengan keyboard 60% yang cukup canggih gitu ya. Jadi di antara kalian kalau yang udah pernah pakai keyboard ini, kalian bisa tuliskan pengalamannya di kolom komentar, gimana sih experience dari keyboard ini. Jadi menurut saya pribadi sih ini cukup worth it. Dengan harga yang 400 ribuan kalian bisa mendapatkan fitur yang mantep lah gitu ya. Ini juga buat daily draper sih kayaknya cocok ya, karena saya juga suka sih keyboard yang TKL atau 60% yang ya seperti ini, cukup menarik lah buat digunakan ya. Dan mungkin itu saja video dari JTK ID kali ini. Mudah-mudahan video ini bisa menjadi referensi atau jadi ya bisa menjadi manfaat untuk kalian yang memang lagi cari keyboard atau cari pilih-pilih keyboard gitu ya. Ya siapa tahu bisa membantu ya. Dan jangan lupa like video ini dan juga share ke teman-teman kalian. Pastikan kalian sudah subscribe channel JTK ID, dan bersama saya Angga Wigan Saputra, sampai ketemu di video selanjutnya. Salam JTK ID. See you.